25 de maio, saímos do armario. 25 de maio, saímos do armario. Galego e portugués, a mesma merda é. Ti, de, na, sa, li, da, de, ti, de, na, sa, li, da, de. Voleu salvat aquí a baix. Se li moveu a prop. Esta liga gañounos en Sevilla. Normalmente, mira que logo teño o cabelo, normalmente non quero pasar eu coa, é verdad. Veña, non valeu, hai que repetir. Hai que repetir todo. Pero agora mellor. Agora mellor, eh? No Marrocos! Galiza con os mocos. Andorra en Na CTLP.